dawtmi Khrihfabu ah vancung pennak tlung ve ko seh. Vancungmi vialte nih an duh paoh in an um lo i Pathian duhnak tuah kha an duhnak ngan bik si bantukin nannih kannih zong Khrihfa mah duh paoh ummi si loin amah duhnak tuah kha kan duhnak ngan bik si ve ko seh. Tlawm chikkhat te kha lawmhnak bia van chim ka duh le hi tluk caan ai tet khuatmi ah amui kan hmuh lonak sau tiah nan ka zaangfah nan ka dawt cah khan minute 30 te thawngṭha bia chimnak caan ṭha nan ka pek Pathian le upa Khuakhang laireltu pastor te nan cung kai lawm tuk. Member vialte Bawipa Jesuh Khrih min nan kut kan tlaih dih hna ti kha van chim ka duh. Minute 30 luan loin chim kai zuam lai. Caan kha upat hau cah khan atu 47 si, 50, 60, okay, i ralrin hau, nan ka sik sual la ti ka phang tu. Asia cun tu chun cu caan tawite si lai cah khan peknak kong chim kai tim lai. Zumtu mi piangthar tampi hi pek nun kan nei lo caah thluachuah tampi kan sung. Khrihfabu zong a sung, zumtu pawl zong khuaawng kan tong lo. Cu ruangah cun Korin kuat hnih a ngan pakua a hme paruk ah kan hmuhmi cu hihi philh hlah u a ti. Thlaici tlawmte tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun, a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn a ti. Pathian caah hin kei zong hi Bawipa nih a ka zaangfah caah Pathian biathli ka theih tiangah hin pekchanh nun ka rak nei lo. A ruang cu kei kha Guam tikulh lawngah Khrih ai tongmi kan si caah Bible kan pem lo pakhat cawnpiaknak ṭha tein kan rak ngai lo. Thluachuah kan rak sung tuk. Le atu ah hin Bawipa zaangfahnak thawng in Pathian bia pem khawhnak Bawipa nih a ka zaangfah tikah Pathian caah soisel zong kai siang bak. Dingfel te ka nunnak ruangah soisel zong kai siang. Ka tangka zong sian lomi ka nei lo. Ka caan zong ka sian dih. Pathian ca sian lomi ka nei lo. Pathian ka ca sian lomi nei ve lo. Na caan zong na siang lo, na tangka zong na siang lo. Soisel zong nai siang lo, temtuar zong nai siang lo. Pathian cu na caah a siang ve lai lo. Cucu kan Bible kal ning a si. Lobi te tuahmi nih rawl tampi a vui bal lo. Hi thlaici tlawmte tuhmi nih tlawmte an zun lai ti. Tampi a tuhmi nih tampi an zun ve lai ti. Le hihi Khrihfabu Pathian zaangfahnak thawngin Laimi a ka sawm lomi cu an tlawmte cang. A nolh tun kai nolh cuahmah. Le ka chim tawn lengmang mi si le Zarh nikhat zarhkhat chung kan nunnak ah hin Pathian nih damnak an pek lo a kan pek lo ahcun rian kan ṭuan kho lai lo. America na fim ruang na thiam ruang kan phan lo. Bawipa zaangfahnak thong ah a si. Na kutdong pakhat a fa ahcun rian na ṭuan kho lai lo. Pahnih, pathum, pali, panga fa cun na cawl ti lai lo. Na kutdong pakhat te a dam ruangah hin fangkhat pe tuah. Zarhpini Sunday morning i tangka thawhlawm an kan kan pale nih kan khol tikah hin kan Khrihfabu ah nazi pakhat ah 25 hmumi nan um, 35 hmumi nan um, fangkul hmumi nan um. 1 hour na ṭuanmi tal cu pe ca. Pathian nih khuaruah khawhnak dingah thluak thinlung kan pek. Tuak hmanh a tanglei ka van sermon te lai. Pathian nih siantawk a ti, na siantawk kan siantawk hi kan thlau zong kan zeihmanh a poi lomi, kan phil zong ah kan kir hnawh duh lomi, lamkam i hum, hum le trawngsa kan pekmi ṭukṭak lo kan pek. Kei hotel hi ka uit ke in deuh si. Hotel ah an pengmi ka si le hotel ah ṭhimani 30 tang ka chia bal lo. Pathian zaangfahnak thawngin hi biakinn chung ka luh tikah ka tang ka bawm ah a lian cem paoh thla kai zuam. Minung nih tangka fangkua fanghra in ṭhem nai lawm deuh, 50 in ṭhen nai lawm deuh. Thluachuah hmuh vial duh ngang. Thluachuah neitu Pathian lungton thiam lo kan tam tuk cu. Cu ruangah cun midang kha thil va ṭhen hna u, nannih zong Pathian nih an ṭhen ve hna lai, liam thluahmah in a ti. Pathian nih tangka pek awk ṭha lo, muai awk ṭha lo. Mi hi evangelist pastor si zong mizaw midam lo si zong na pek hna tikah Pathian tangka pek awk ṭha lo caah Pathian ka pek. Rawlrawn na kawh zongah Pathian ka kawh. Khakha lungput kha nan nei lai ti si. Luke ngan paruk 38 ah midang kha thil va ṭhen hna u law u nannih zong Pathian nih an ṭhen ve hna lai. Liam thluahmah in nan nan i nan i chap khawh chungin nan zawi khawh le zawi khawh lo nan kut chungah a thlet hna lai. Midang ca nan manmi tahnak le relnak kha Pathian nih Nan nanmah ca nanmah ca hman ve lai ti bak a si. Cu ruangah cun Bawipa fale hna khuasak tintuknak kong zongah Pathian um taktak kan rak pemh hlan kha um i pemh hnu um fawn le kan Khrihfabu zongah Khrihfa pa ka ṭuan lio ah khan thawhlawm kan rel tikah khin a pemi kan pe peng le a pe lomi pe lo lan si ve. A pe lomi kha thluachuah nan sung tuk member ca Khrihfabu ca zongah ṭha ti lo. Le kharuang khan ti Elijah nih caan saupi bia rak phuan i ruahpi rak sul lo lio caan ah khan Pathian nih Elijah cu chawnh i khuakhennak ding kong ah khan siangpahrang pakhatnak a ngan hlei sarih a me pakua in ka zoh si ahcun Sidon khua a simi Zarephath ah khan va kal law nangmah zohkhentu ding a nuhmei kan chiah piak a ti sermon si ko seh. A va kal tikah bawi a ti lo, mirum a ti lo, nuhmei nu a ti. Minu cu thing a rak khawm cuahmah i ti thawl kha ten van ka pe tuah ka ti ha le a ti. Cu tikah cun minu nih a ti van pek hnik a tim lio ah khin Elijah nih timi cu minu changreu hlum khat ten van ka chanh chih rua tuah ti ka rawl ṭam ti si. Minu nih timi cu Pathian mi vei mu mah chang atu hi changreu hlum khat te kan nei ti chiti van kiaunak kio khat bak kan nei ti cu chiti le changreu van kiaunak ca ding ah cun thing ka khawm lio mah hi ka tlun in ka fate he kan ei lai i kan ei ding a dih bak lai i phundang in ruahpi hi kum saupi a sur lai lo ca kan thi ko lai ei ding kan nei ti lai lo te prophet nih timi cu minu keimah kha van ka pe hmasa a ti voikhat lawng ei ding a ummi cu van ka pe sa hmasa law cun nang na si lai ti Pathian a mak tuk cu zumhnak timi cu a um ciami khi zum len si lo cu a um rih lomi khi zum si cu nan ka hmuh dih ka sining nan ka theih dih Tikah cun Sunam minu nih Zarephath nuhmei nu nih hin no kan pe lai lo kan thi lai ti lo Pathian bia ning tein a van pek bak Elisa nih ei bak an chiti um cu a reu ti lo i an changvut cu an kio lengmang zong a dih kho ti lo ti cu Pathian cu kan biak cu van hi ser cu vawlei ser kan ser dih cu thluachuah kan timi phunphai vialte a neih dih Khuaruahhar Pathian si cu. Hihi fian cang hnu ahcun ti vawlei hi kan ke tang kan chiah ko cu keimah zu hman. Thluachuah nih thluachuah a thil American tiang kan dawi le kan phan lo. Atu ka chim lengmang mi nan pem si ahcun thluachuah nih an dawi hna lai cu. Keimah thluachuah nih a ka dawi cu. Ka thluachuah hal len hau lo. Mu cu ruangah mi pakhat khat nih tin si chi in i a wait wait phungthluk bia ngan 11 relnak 24 mi pakhat khat nih siang tein a ṭhen lengmang i a rum chin a ti. A dang pakhat nih tin si chin um i herhbaunak lawng a miak ko. Nun va siang law na rum lai, midang kha va bawm hna law an in bawmh ve lai ti. Nun va siang law na rum lai. Cucu Bible nih a kan cawnpiakmi si cu. Ka chim bantuk khan Pathian ca sian lomi na nei ti lo, Pathian na ca sian lomi nei ve lai lo. Na khiar bak a khiar ve lai. Chera cheka thawhlawm te hna mah sarem zong e thawh pengmi pawl cu aw siloah thawh lo ti hna um lengmang mi cu na tangka mumi a tampi lai, motor a zut lai, lai le a zut lai, a zuhnak hrim na phit cawk lai lo, tangka na hmumi tampi lai. A pemnak vialte ka Bawipa nih phi dih, phi dih khawh. Fale zawtnak in chim ngei lo nak in rianṭuannak ah lay off ding ahcun hawi tuan te lay off mi pawl accident tonnak in fasual neihnak in Bawipa nih chimh hrin hna lai. Ziruangah American ram ah motor bill kan pek lo cu thlathum ah chuh ṭhan si. Inn bill cu ṭhiamṭhiam a si. Pathian chaw vial ai lak ngam i a pe lo i ai sen pengmi cu mifir kan si ko cu. Keimah bia si lo Pathian bia si. Tuzing an saupin chim ahcun a ṭha ngai hnga nain caan um lo caah mu. Mi pakhat cu sia a khiar tuk i herhbaunak lawng a miak ko e ti. Sian pakhat cu midang ca khan a sian peng ca khan Bawipa nih thluachuah pek i nun va siang law na rum lai a ti. BC zanga 40 le kum nga in BC zanga 20 karlak ah Prophet Malakhi kong cu hobo nih chim a si ka van chim ve lai. Minung Malakhi ngan pathum me pariat ah Minung nih Pathian cu a hlen awk si hnga maw? Si hrimhrim lah, asinain nan ka hlen. Pathian hlen cu lungzum chuih. Keimah nih ka ti. Pholo ruamkai te hna hei Pathian a fih cu. Kannih Khrihfabu hi toidon nun zong a neimi Bawipa Bawipa a ṭihmi hna cu ti an cawnnak sang deuhdeuh, an lianngan deuhdeuh, an i toidor deuhdeuh. Mi vialte nih duh chin lengmang. Keimah i ti phun pa Lucifer. Ngaihthiam nun nei lo te hna Bawipa nawl ngaih lo. Toidor nun nei lo te hna hi Bawipa nawl ngai lomi pawl lawngte kan si. Kei zong ka rak si bal ve, atu ka si ti lo. Cheuhra cheukhat le nan cheuhra cheukhat le nan thawhlawm ah nan ka deh a si lo maw ti. Malaysia, Guam, India ram in UN pawl kan deh hna bantukin Pathian deh khawh a si lo. Lih ai chim kho lo. Kan fim lo tuk caah khin Pathian lei kan fimnak kan neih lo caah khin thil ṭhalo kan tuah lengmang. Nan ka deh si lo maw? Nan nih nih nan ka deh caah nan miphun ning nan miphun pi nan dihlak cungah chiatserhnak a um a ti. Israel mi kha ti bak hna cu Bawipa nih. Keimah bia si lo, pastor bia si lo, scientist bia si lo, Bawipa kan Pathian bia si. Ṭianung tukmi Pathian bia si. Tuak man law zeitluk in dah chera chicken ah duh caan ah pek duh caan ah pek lo ti si lo cu. Zei hlan cem ah first ah khin chera chicken ṭha te ṭial. Thlacam keimah keimah zong ka tuahmi cawn ve hmanh. Bawipa ka rak in pek lomi kha a tam in a tam tuk le aw ka thih hlan lo kan cham kho ti lai lo. Ka rak pem hlan ah ngaithiam khotu Pathian ka ngaithiam law tiah ka nawl. Cu hnu ah tin kai tlaih hi Bawipa hi na ka pekmi hi bu kip ka kip ah khin ka va kal tikah na ka thlah tikah dawtnak laksawng an langhtermi si cu chung cun cheuhra cheukhat te hi hong ka cohlan piak Bawipa ka nawl ta. Ka pastor te ka pekmi hna an si lo ee. Khrihfa ka pa upa ka pekmi hna an si lo. Nangmah bak kan pek. Cu lungput cu Pathian nih a duh cu. Chera chicken na pekmi zei lungput dah na pek that in tuak hmanh. Hawi nih an pek cio le ti ma na pek a phung ti thlen na pek. Ka kha ka van chim a sau deuh lai cungah tam tuk cu. Cuti ka tuah hnu thluachuah ka hmuh tuk caah ka cawnpiakmi hna ai cawmmi paoh thluachuah an hmu dih. Pastor tiang nih kan i cawn an ti cu. Kai lawm khawh ning mu. Lekha ca khan hika an zoh hmanh. Lamkaltu ngan panga ah khan a hme pakhat in Ananias le Safari kong kan hmuh. An thil neihmi pakhat khat kha an zuar i a nupi theih tein an zuar i an hmuhmi a tampi komi kha pi a cheu lawng bak khan an van i ken i lamkaltu hna sinah an rak chiah tikah zeitindah ti kha Peter nih anih cu a rak thawh i, Ananias, zeicahdah Satan cu na lung kha ukter, na ukter a ti. Thawhlawm te hna mu chera ci ti kan din fel Satan nih ukmi kan si cu. Na thinlung kan ṭem cu thluachuah hmu kho loin. Cucu a chuah hnawh chan zong si ve cu. Cu ruangah hitin a ti, Satan cu na lung kha na ukter i na lo man ah na hmuhmi tangka a cheu kha naa chiah i Thlarau sinah lih na chim a ti. Chera chikat thawhlawm te hna pek lo Pathian sinah lih chim bak fir bak si ko. Cu tikah cun na lih na chim te a hmai ka bak ai teng le thi ko kha. A ruak cu tlangval pawl nih an vui i a ruak an rak a ruak vuito pawl an ka hram an ṭhut lio ah a nupi hong lawi ve. Minu tangka nan hmuhmi si zat ma si taktak ko ti aw. Ziah Pathian man na hlen ve la na va bantuk in ti kha si ko cu. Na ruak nan pa ruak a fimtu pawl in ka hram an dir ko hi an in fim ve lai ti bak a thi ko cu. Atu kan chan ah kha bantukin Pathian nih tuah lai lo. Zeitin a tuah lai? American um ko ṭung i fasual neimi nan si te lai. American um ko ṭung i fachim ngai lo nei, thinlung a ba, thlarau ba, atu le tu motor ai rawk, rianṭuannak ai nuam lomi, American um ko ṭung i hngilh lo i ṭenṭawntu nei pengmi. Mu khual ka tlawnnak zongah mipa pakhat nih ar in tingkul le tingthum man a nei. Chera chiakat amah nih a pek lo pinah khin atu Laimi evangelist pahnih nih chera chiakat pek um ti lo tiah an aupi. Khakha ai teih sual tikah anmah bu zongah a hlon chi a thla chi lengmang tikah an member zong thinhang tuk. Crusade voi hnihnak ka va kal ah hotel ah zan a hong ka leng. Na chimmi le hawi chimmi ai lo lo ti. Chera chikat pek tu chan am ti lo an ti tung tiah a ti. Kha bantuk va ngai hlah na rawk dih lai. Hi tluk peu law ti aupi hmanh ah hin hi tluk kan si ko. Pek lo lei kam chim cu Satan dihlak. Pathian cu kan duh cio bantuk kha ngaih ding si lo ka ti. Tangka kong kan chambau bal lo ee. Atu hi a ti. Fapa pahnih ka nei i bistol hen tlong sin ri peng. Kan nupa hin vawlei neih chia ko kan buai bal lo. Kan fale ruang hngilh kho lo kan um zungzal ko ti. Chera chik na pe maw ti ka pe lo ti va pe. Na ning zak lo maw? Pathian chaw na fir ahcun vawlei hi na ca harsatnak ram. Hell timi cu nun chung i harsatnak ton peng hi nun chung hell si ve cu. Thlarau lei pem lomi nih cun a phur nan phur ko la lo cu. Kha ca khan ti ka van ṭhan lai i Zeitik ah ni Malakhi ngan pakhat relnak 12 zong kan zoh tikah Bawipa nih timi cu nanmah raithawinak ca vial ah saṭil tukawng ṭhaṭha nan ngeih i keimah Pathian lungtonnak ca ding vial ah a zawmi te hna an khawbulmi te hna nan ka pek ka cohlang kho lo hi hi ruangah nan miphun cungah chiatsernak um ti Bawipa nih. Tuak hmanh law kan tangka bawm chungah fang zakhat 50 fang 20 fang hram cu cu i zarkhat chung i 1 hour na ṭuan mi te man a san a siang lomi cu thluachuah mu zong i tim hlah. Pathian nih sawt si cu. Ziam he ṭhip ni man cu ṭhip ni man fang 20 30 kan pek cu. Thatin rak ruat cang. Kan Khrihfabu ah zarhpini zingka thawhlawm khawl ah hin fang 20 tang hmu ding si lo cu. Kan fale ngakchia cu rian an ṭuan lo ca pek ding si ko eh. A hlan ahcun kan nupa ti hin Pathian kut or kan si caah fang 20 ve kan thlak. Atu cu kan nu ka cu fang 20 na duh le thla ko ti kei cu ka chim kha a lian cem paoh zakhat uma zakhat sunga sunga khoika khi bo pek peng ko. Cuti cun kan tuah caah kan Pathian i kan ca sian lomi ve lo a nei ve lo. Pathian hi nanmah duh kanmah duh paoh lung luklak kan biak ding si lo cu. Amah duh ning Pathian biak ding si. Zertian bu te hna lungput ṭhat lo tuk te hna Pathian biak hi Pathian ai lawm hnga maw? No, lawm hlah ni mam. I rem hau mi tam tuk cu. Chera chekat wait, Malakhi ngan pathum relnak pahra. Chera cheukhat cu a dihlak in thawhlawm in a rak pu. Cun ka inn ah rawl um seh, ka hneksak ngat tuah u ti. Pathian nih zei kong hmanh a hneksak duh lo. Chera cheukhat le thawhlawm lawng kong seh hneksak a duh. A van pemi cu van innka cu kan hon piak hna lo, hon piak hna lo. Thluachuah van luhnak cu kan thliat hnawh hna le thliat hnawh hna lo ti Pathian nih keimah nih ti lo. Vawlei thluachuah lawng ti lo hi vancung kotka ti hi. Kei zong Pathian nih vancung kotka a hon piak ve cu. Vawlei thluachuah ai dang, van thluachuah ai dang cu. Sermon tam chim ning a tam tuk. Thluachuah van luhnak cu kan thliat hnawh hna le thliat hnawh hna lo. Zo ngat tu tiah ralkapbu bawipa nih ti Pathian bak nih ti. Keimah na ka chim mi si lo. Kei zong ka pek bak, ka zoh bak, a thliat bak. A dih kho lo, dih kho lo. Hong kan sawm u law ti hau lo. Tangka kan here ti hau lo. Kan fale van pian ther te hna ti hau lo. Motor kan i mong mi kan pa tala ti lo. Pathian a hrut lo, a fim tuk. Nang le kei kan theimi ci zat. A cheu evangelist zong hin an i palh ve tawn i a piang thal lomi pastor sinah chiara chiket pe hlah an ti cu. Ai pi tlai lo tuk mi khi. Thawhlawm inn ah ti ca hika bak an nan pek lai ti Laitlang ka khin ka khin pastor evangelist ti si lo. Kan i pumnak kan ruak kan fimnak pastor te nih kan ngaihchiatnak kan langhternak biakinn bak ah pek ding si. Laitlang te na khua lei te na evangelist pastor pek phung si lo cu. Ka kha zong ka sermon ning a tam ngai timi si. Nan nan vulei nih a chuahmi thil a hrawktu hna le nan mitsur ruang car ko na tuahtu putit kha bok cu ka kham hna lai. Tuah hmanh law rungrul le putit kha bok hol zong a thei lomi vawlei chung i a tlongmi le hiti a kalmi kha to Israel mi chera chik an pek lo tholom pek lo tikah mitsur cu annih cu an i cawmnak si a thein ei a hang an i chia kha vialte kha car ko tuah tikah ei ei ding an nei ti lo. Cu vialte cu putit kha bok rungrul bak khi ka kham dih hna lai. Nan motor ai rawk lengmang ai rawk ti lai lo. Fachim ngai lomi an remh piak hna lai. Thinlung a dam lai. Chungkhar vanram. Billy Graham nih innchungkhar kar vanram hun nan duh innchung va zoh ti kei zong ka ti khawh ve cang cu. Kan thinlung a dam khawh ning, hngarmi kan hei nei lo khawh ning, Bawipa ṭhat khawh ning khi mu. Ka hin zeiti Nan lo i mitsur ruang hna cu an thei an i a sur bak an i sur lai ti ralkapbu bawipa nih ti. A car viar cangmi nan ka dih len ruangah ka car ter dih putit kha kai termi kha nan ka pek cang lai ca ka kham bak ve lai i nan mitsur ruang he a tlai bak na tlai lai ti ko. Kan cathiang nih kan cawnpiakmi si. Ka uar ka duh tuk caah ka rel bak kai nunpi bak. Nan ram cu dawtmi ram ti a si lai caah miphun vialte nih lunglawmmi tiah an in ti hna lai rak tiah ralkapbu pa nih ti ti. Ziamina chung i thluachuan hmuh khawh. An motor zong na ngai rawk bal lo an fale chim ngai mi si. Ziah hme an pekchanh nun khi nan hmu lo maw? Khrihfabu ah mi lungfahter an duh lo khi nan hmu lo maw? An i toidor khi nan hmu lo maw? Khi bantuk hna innchung kar thluachuah an hmu lo ah ho dah hmu lai? Chansaunak zong Bawipa kut chung mi si, damnak zong Bawipa kut chung dihmi si. Cu ruangah pakhat te ka van peh ṭhan ta lai i ka ngol lai. Abraham chan ah kan zoh tikah cun BC 1700 in 1900 ah khan Salem siangpahrang Melchizedek kha Genesis ngan 14 relnak 18 ah kan van langhter duhmi cu chera chikat hi nawlbia si an ti lo a si lo ti kha ka chim ka duh ca su. Hika hin cun Salem siangpahrang Melchizedek cungnung bik bawi cungnung bik Pathian tlangbawi nih zong a simi nih khan Abraham cu changrel mi surzu kha a rak phorh i thluachuahnak a pek i van le vawlei a sertu cungnung bik Pathian nih Abraham cu thluachuahnak pe, pe seh a ti. Na ral an teitu cungnung bik Pathian cu thangṭhat si ko seh ti a ti. Cun Abraham nih hranchaw hmuhmi vialte cheuhra cheukhat a pek a ti. Hi ah hin Abraham an chuah dawh si rih lo cu. Nawlbia zong um rih lo. Nawlbia cu Moses chan lawng ai thawkmi si ko cu. Kha khan kan non ai non lengmang khan thil kha chim cio si tikah khan thluachuah tampi kan sung. Cu hnu ah pakhat number som number 18 relnak 25. Cun Bawipa nih Moses cu cu lei ah hi bangin Levi mi cu na chimh hna lai. Israel mi hna sinin chera cheukhat nan ro caah kan pekmi hna nan lak tikah cu chung cun Bawipa sinah pekchanhnak nan pek lai. Chera chungkhat chera cheukhat chungin chera cheukhat kha ti. Pathian rianṭuanmi pastor zong chera cheukhat nan eimi kha nan eimi chung chera cheukhat ṭha te nan pek ve lai. Evangelist zong Levi mi cu Pathian rian ṭuan si taksa an rian an ṭuan lo caah chera cheukhat kha an ro ca pekmi an rak si. Kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi si. Biakam thar ah chera cheukhat pek um ti lo an ti. Pe ti hlau ti tlang kha mai ṭial ve lo. Zarkhat chungah voi hnih lengmang rawl ka ul i ka hmuhmi vialte chera cheukhat ka pek tiah Luke a ngan 18 relnak 11 ah kan hmuh. Cu ruangah Matthai ngan 50 relnak 20 ahcun cucaah Pathian nih tuah hna seh ti an duhmi hna tuahnak ah phungbia cawnpiaktu Sazana le Farasi mi nakin nan dinfel deuh lo ahcun vancung pennak chungah nan lut kho bal lai lo tiah kan cawnpiak. Cucaah Pathian duhnak kawl kan timi chungah hin pianthar hi vancung kainak thluachuah hmuhnak si lo. Ai toidormi, mi a ngaithiammi, buaibai duh lomi, mi nun dawh pawl, mi dingfel pawl kha Pathian aw le power nan neih ve lo zongah thluachuah nan hmu ko lai. Lungtlin lomi nih lungtlin lonak langhter ti pawl kha kan rak hruh cak hin kan pem lo tuk cak kan tuah sualmi si. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian nih zeidah tuah hna seh tiah kan duh timi kha biapi deuh ruat law thil dang vialte zong an pek ṭhiamṭhiam hna lai. Vialte a dih kho ti lo. Matthai ngan paruk thum thum ah kan cawnpiak. Atu ka chimmi hi keimah bak nih ka co bakmi kha ka chimmi si. Kei Bawipa nak zaangfahmi cu kan rak dir ka cun phundang si. Keimah nun ah um bakmi ka chim caah phungchim zong ka thiam lo nain mi tampi nih thluachuah an co. Kan dihlak te ca Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh.